Gallegos. Se va a disputar aquí en el pabellón Castelao de Ordes la 21ª jornada de la OK Liga Bronce Norte entre el AC Ordes y el Escola Luvians. Segundo y tercer clasificado de esta OK Liga Norte. Las alineaciones son las siguientes. Por el Escola Luvians, con el número 4, Gorka Oliveira. Con el número 7, Alejandro Pérez. Con el número 8, Álvaro Trigo. Con el número 10, Alejandro Novoa. Con el número 11, Diego Vieites. Con el número 13, Xoel Calviño. Con el número 22, Hugo Naveira. Con el número 57, Manuel Ruibal. Con el número 79, Diego Santiago. Con el número 88, Ramón Martín. Entrenador Ramón Canalda. Por el AC Ordes, con el número 1, Iván Recouso. Con el número 3, Marcos Bahamonde. Con el número 5, Hugo García. Con el número 7, Martín Francos. Con el número 28, Aitor Couselo. Con el número 30, Anxo Rubalcaba. Con el número 33, Hugo Rodríguez. Con el número 55, Iván Centoira. Con el número 77, Javier Moscoso. Con el número 79, Anxo Franqueira. Entrenador José Ramón López Regos. Colegiado de este encuentro, Rubén Fernández. Mucho público hoy en el Castelao de Ordes. En breves momentos sabremos los 5 iniciales de cada equipo. Saludos protocolarios antes del comienzo de este apasionante encuentro. Indicaciones. Ahora va a hacer su grito de guerra el Luvians y seguidamente será el AC Ordes. En portería por el Escola Luvians está Xoel, Novoa, Trigo, Manute y Alex. Y por el AC Ordes estará Iván Recouso, Marcos Bamonde, Anxo Franqueira, Aitor Couselo y Javi Moscoso. Va a sacar Álvaro Trigo, que tocará la primera bola del partido. Empieza el partido. Alex con bola. Recupera a Aitor Couselo por el AC Ordes. Aitor pasa pista, Anxo Franqueira, Marcos Bahamonde, Javi Moscoso. Para Aitor Couselo. Pasa pista Javi Moscoso de nuevo. Aitor Couselo. Para Marcos Bahamonde. Aitor de nuevo. Aitor, Anxo Franqueira. Recupera Marcos Bahamonde para el AC Ordes. Javier Moscoso. Aitor Couselo. Anxo Franqueira. Anxo Franqueira. Marcos Bahamonde. Marcos Bahamonde buscando. Y recupera Manute. Álvaro Trigo. Para Alex Novoa. Manuel. Alex Novoa. Novoa dispara y recupera la AC Ordes por medio de Marcos Bahamonde. Recupera Álvaro Trigo, la pica y recupera Anxo Franqueira para la AC Ordes. Javi Moscoso. Alex Pérez, Javi Moscoso, recupera a Javi Moscoso para la AC Ordes. Aitor Couselo. Javi Moscoso. Manute dispara, recupera el AC Ordes por medio de Anxo Franqueira. Javi Moscoso, Anxo Franqueira. Primera falta de Escola Luvians. Y va a sacar Marcos Bahamonde para Anxo Franqueira. Anxo Franqueira dispara y bola alta. Es Alex Pérez, Alex Novoa, Manute, Alex Novoa, Alex Pérez, Manu Ruibal, Alex Novoa, Alex Pérez. Alex Pérez pasa por detrás de portería. Manu Ruibal. Alex Novoa. Manu. Alex Pérez. Dispara. Manu para Álvaro Trigo. Alex Novoa. Alex Pérez. Se va la bola, parecía que le iba a recuperar Bahamonde, pero la recuperó Novoa para el Escola Luvians. Álvaro Trigo. Manu Ruibal dispara. Novoa recupera Javi Moscoso para el AC Ordes. Javi Moscoso para Aitor Couselo. Javi Moscoso. Marcos Bahamonde, Aitor Couselo en velocidad, pasa por detrás de portería. Marcos, Aitor de nuevo. Dispara y parada de Xoel Calviño. Tira Bahamonde, parada tal y recupera Novoa. Dispara y. Va a recuperar a Aitor Couselo para Enlace Ordes. Marcos Vaamonde. Marcos Vaamonde. Javi Moscoso, Novoa. Y falta para Enlace Ordes. Manute, eso es bola alta y será bola para Enlace Ordes. Javi Moscoso para Aitor Couselo. Para Marcos Vaamonde. Marcos Vaamonde. Javi Moscoso. Anxo Franqueira. Javi Moscoso. Aitor Couselo. Anxo Franqueira. Dispara. Y va a sacar Marcos Vaamonde para Aitor Couselo. Anxo Franqueira. Dispara y parada de Xoel Calviño. Es Anxo Franqueira. Aitor Couselo. Anxo Franqueira de nuevo. Aitor Couselo. Anxo Franqueira. Aitor Couselo, Javi Moscoso. Aitor Couselo. Aitor. Dispara. Y será bola para Escola Luvians. Alex Novoa, Álvaro Trigo. Alex Novoa de nuevo. Alex Pérez. Dispara. Bola para Lace Ordes. Es Anxo Franqueira. Aitor Couselo. En velocidad. Dispara. Marcos Vaamonde. Anxo Franqueira. Javi Moscoso. Disparó Anxo Franqueira, pero la paró Xoel Calviño. Recupera la bola Lace Ordes, es Aitor Couselo. Anxo Franqueira, Aitor Couselo, Javi Moscoso. En velocidad. Marcos Vaamonde, Aitor Couselo, dispara. Alex, parada de Iván Recouso. Aitor Couselo. Javi Moscoso. Aitor Couselo. Falta de Álvaro Trigo sobre Aitor Couselo y tiempo muerto solicitado por el Escola Luvians. 13 segundos para acabar este tiempo muerto. El pabellón Castelao de Ordes hasta la bandera, y aquí se lo estamos contando en Partidos Hockey Gallegos. Y va a sacar la bola el ACE Ordes por medio de Javi Moscoso para Aitor Couselo. Anxo Franqueira. Hoy se ha caído Aitor Couselo y va a ser la bola para Escola Luvians. Va a sacar Alex Pérez para Álvaro Trigo. Alex Pérez de nuevo. Y la bola se fue para la grada. Que ya regresa a pista. Y va a ser Alex Pérez el que ponga la bola en juego para Novoa. Alex Novoa. Manu Ruibal. Álvaro Trigo. Alex Pérez. Dispara, pero para Javier Moscoso. Y será bola para Escola Luvians. Alex Pérez. Alex Novoa, Manu Ruibal, Álvaro Trigo. Alex Novoa, Alex Pérez. Manu Ruibal. Alex Novoa, Álvaro Trigo. Alex Pérez. Álvaro Trigo. Recupera la bola el ACE Ordes, vuelve a recuperar el Escola Luvians, parada de Iván Recouso del ACE Ordes. Marcos Vaamonde. Javi Moscoso, Aitor Couselo. Aitor en velocidad. Anxo Franqueira. Marcos Vaamonde. Marcos Vaamonde y una buena oportunidad. Marcos Vaamonde, Javi Moscoso, Aitor Couselo, Marcos Vaamonde. Se gira, busca pase para Anxo Franqueira. Anxo Franqueira. Marcos Vaamonde dispara y Javi Moscoso. Javi Moscoso aguanta la bola para Anxo Franqueira. Anxo Franqueira dispara Aitor, gol de Javi Moscoso, el número 77 del AC Ordes. Y va a haber dos cambios en el AC Ordes. Va a salir Javi Moscoso y entra Martín Francos, Aitor Couselo y entra Iván Centoira. Y en el Escola Luvians ha salido Gorka Oliveira. Alex Pérez. Alex Pérez. Iván Centoira con bola. Para Anxo Franqueira, Anxo Franqueira y parada de Xoel Calviño. Bullying. En el bullying estará Manu Ruibal y Marcos Vaamonde. Y la bola es para la Ordes, Anxo Franqueira, Iván Centoira, Martín Francos, Marcos Vaamonde, Anxo Franqueira, Iván Centoira, en velocidad, dispara, ¡gol! El árbitro dice que no es gol. Y es Alex Pérez con Gorka Oliveira, Manu Ruibal, Alex Pérez, Gorka Oliveira, Manu Ruibal y recupera el AC Ordes, Marcos Vaamonde, Iván Centoira, Iván Centoira, es Gorka Oliveira. Álex Trigo y parada de Iván Recouso, Iván Centoira, Marcos Vaamonde. Pierde la bola, recupera Manu Ruibal. Alex Pérez, parada de Iván Recouso. Y será Bulín. Tiempo muerto solicitado por José Ramón López Regos, entrenador del AC Ordes. Los dos entrenadores dando indicaciones a sus jugadores. Las pulsaciones a 1000. Y el partido a 1000. El Castelao lleno, mucha gente de pie, muchos bombos. Esto es hockey, esto es afición. Y al bullying está Gorka Oliveira y Martín Francos. Y será bola para Gorka Oliveira. Manu Ruibal. Alex Pérez. Dispara. Es Chipi con bola. Manute. Alex Pérez. Y falta de Escola Luvians. En estos momentos, en faltas, una AC Ordes, tres Escola Luvians. Martín Francos, Iván Centoira. Iván Centoira dispara y recupera Chipi. Manute, Gorka Oliveira. Manute dispara y parada de Iván Recouso. Sale la bola fuera de la pista y será bola para el AC Ordes, que la pondrá en juego Iván Centoira para Anxo Franqueira. Martín Francos en velocidad. Iván Centoira pasa a pista. Martín Francos, Anxo Franqueira. Martín Francos de nuevo. Iván Centoira. Y será bola para Escola Luvians. Alex Novoa. Para Alex Pérez. Alex Pérez dispara, no encuentra portería. Marcos Vaamonde, Iván Centoira, Marcos Vaamonde. Oh, vaya oportunidad. Iván Centoira recupera esa bola. Anxo Franqueira, Martín Francos. Marcos, Iván Centoira, Anxo Franqueira. Es Alex Novoa ahora con bola. Recupera Iván Centoira, Marcos Vaamonde. Marcos para Martín Francos. Marcos, Iván, Martín Francos, Hugo García, que acaba de entrar en pista, Iván Centoira, Hugo García, Hugo García, Marcos Vaamonde, Álex Novoa. Dispara, parada de Iván Recouso. Hugo García. Marcos, uy. Bola alta. Tiempo muerto solicitado por Escola Luvians. Resultados de hoy, por ahora, Urdaneta 3, Club Patín Mieres 3, en juego Telecable 1, Santutxu 0 y AC Ordes 1, Lubiáns 0. En juego estos dos últimos. Gorka Oliveira. Hugo García Gil recupera esa bola. Iván Centoira. Martín Francos. Iván Centoira. Martín Francos. Marcos Vaamonde. Hugo García. Hugo García dispara. Parada de Xoel. Bulín. Al bullying, Álvaro Trigo y Hugo García. Ay, no, Marcos Vaamonde, perdón. Hugo García con bola. Hugo García, Iván Centoira. Iván Centoira en velocidad. Dispara, parada de Xoel, dispara. Oh, muy buena oportunidad para el AC Ordes. Es Álvaro Trigo. Falta del AC Ordes, que será la segunda por 4 de Escola Luvians. Va a sacar Gorka Oliveira para Alex Novoa. Chipi. Álvaro Trigo. Alex Novoa. Dispara. Recupera Iván Centoira para el AC Ordes. En velocidad. Marcos Vaamonde. Buena parada de Xoel. Y bola alta. Y saca Chipi para Gorka Oliveira. Gorka dispara. Chipi con Hugo. Gorka Oliveira. Bola pa la grada. A ver si recuperamos la bola. Y será bola para la Ordes. Hugo, Iván Centoira. Martín Francos. Hugo García. Marcos Vaamonde. Iván Centoira. Frente a un excompañero del año pasado. Es Marcos Vaamonde. Marcos. ¡Gol de Marcos Vaamonde! Álvaro Trigo para Gorka Oliveira. Álvaro Trigo, Alex Novoa, Gorka Oliveira, Álvaro Trigo, parada de Iván Recouso, Álvaro Trigo, Alex Novoa, recupera la bola Marcos Vaamonde, Marcos Vaamonde, recupera Álvaro Trigo, la pierde, es Hugo García. Hugo García, parada de Xoel Calviño. Chipi dispara, recupera Marcos Vaamonde para el Lace Ordes. Hugo García, Martín Francos, Iván Centoira, Hugo García, Hugo García, Marcos Vaamonde. Marcos Vaamonde. Y casi Martín Francos. Es Alex Novoa. Para Gorka Oliveira. Chipi. Alex Novoa. Gorka Oliveira. Chipi. Gorka Oliveira. Chipi, por detrás de portería. Alex Pérez. Chipi. Y falta de Lace Ordes. Alex Pérez. Penalti ha decretado el colegiado Rubén Fernández. Y será Alex Pérez. Los dos preparados. Parada de Iván Recouso. Parada de Iván Recouso. Alex Pérez, Gorka Oliveira. Chipi. Alex Pérez. Parada de Iván Recouso. Bullying. Tiempo muerto solicitado por José Ramón López Regos, entrenador del AC Ordes. Quedan 6 minutos 44 de esta primera parte. Al bullying, Martín Francos y Alex Pérez. Álvaro Trigo se hace con la bola, pero la recupera la Ordes. Es Marcos Vaamonde, Iván Centoira, Martín Francos. Martín Francos, Iván Centoira. Marcos Vaamonde. Marcos Vaamonde para Hugo García. Hugo García dispara, parada de Xoel Calviño, recupera Marcos Vaamonde para la Ordes. Hugo García. Recupera Álvaro Trigo. Escola Luvians. Gorka Oliveira. Manu Ruibal. Gorka Oliveira. Álvaro Trigo. Recupera Marcos Vaamonde. Martín Francos. ¡Ay! Manu Ruibal. Iván Centoira recupera la bola para el Lace Ordes. ¡Gol de Iván Centoira! El número 55 del AC Ordes. Va a haber un cambio, se va a sentar Martín Franco, se sale Javi Moscoso y se va a sentar Álvaro Trigo y sale Isaac Naveira. Hugo Naveira, perdón. Alex Pérez dispara y recupera el AC Ordes por medio de Hugo García. Recupera Manute. Iván Centoira despeja esa bola. Es Gorka Oliveira. Alex Pérez. Manu Ruibal. Se le va la bola y recupera Marculitos. Iván Centoira. Iván Centoira. Marcos Vaamonde. Iván Centoira. Marcos Vaamonde. Iván Centoira. Uy, no había nadie. Iván Recouso, Javi Moscoso y será bola para Escola Luvians. Va a sacar Hugo Naveira para Álvaro Trigo. Gorka Oliveira. Alex Pérez. Manu Ruibal. Falta de Escola Luvians. Va a sacar Iván Centoira. Marcos Vaamonde. Javi Moscoso. Hugo García. Marcos Vaamonde. Iván Centoira. Iván Centoira, velocidad. Falta de Escola Luvians. Va a sacar Hugo García para Iván Centoira. Javi Moscoso. Javi Moscoso. Y la bola sale fuera de pista, será bola para Escola Luvians. Se sienta Gorka Oliveira y sale Alex Novoa. Alex Pérez. Manu Ruibal. Novoa. Alex Pérez. Hugo Naveira. Alex Pérez. Hugo Naveira. Alex Pérez. Dispara. Recupera el AC Ordes por medio de Javi Moscoso. Javi Moscoso. Aguantó esa bola. Iván Centoira. Hugo García. Hugo García pasa pista. Dispara. Marcos Vaamonde. Iván Centoira. Hugo García. Hugo García. Marcos Vaamonde. Iván Centoira. Javi Moscoso. Iván Centoira, Marcos Vaamonde. Alex Pérez, Hugo Naveira, Alex Pérez, Alex Novoa, Alex Pérez de nuevo. Manu Ruibal, Alex Novoa, Manu Ruibal, Alex Pérez. Sale fuera la bola y será bola para la Orde. Se sienta Hugo García Gil y sale Anxo Franqueira. Javi Moscoso. Para Anxo Franqueira. En velocidad. Iván Centoira. En velocidad, dispara. Creo que le dio a Manute. Marcos Vaamonde. Iván Centoira. Javi Moscoso. Marcos Vaamonde. Marcos Vaamonde. Anxo Franqueira. Marcos Vaamonde. Javi Moscoso. Marcos Vaamonde. Iván Centoira. Oh, uy. Manu Ruibal. Iván Centoira recupera la Ordes. Anxo Franqueira. Anxo Franqueira, Marcos Vaamonde, recupera Alex Novoa. Javi Moscoso. Iván Centoira. Anxo Franqueira. Iván Centoira. Marcos Vaamonde. Iván Centoira, iba para ahí, pero recupera Javi Moscoso. Anxo Franqueira. Iván Centoira. Franqueira, parada de Xoel Calviño. Manu Ruibal con bola. Novoa. Alex Novoa. Recupera la Ordes. Y aquí acaba esta primera parte. Nos vemos en la segunda. A punto de comenzar la segunda parte de este apasionante encuentro entre el AC Ordes y Escola Luvians. Quintetos iniciales desta segunda parte para el AC Ordes: Iván Recouso en portería, Aitor Couselo, Martín Francos, Marcos Bamonde e Iván Centoira. Por Escola Luvians, Xoel Calviño, Gorka Oliveira, Álvaro Trigo. Manu Ruibal y Alex Pérez. Aitor con bola. Martín Francos. Iván Centoira. Martín Francos. Martín Francos. Aitor. Martín Francos. Iván Centoira. Iván Centoira, Marcos Bamonde. Y recupera Alex Pérez de Escola Luvians. Manu Ruibal. Alex Pérez. Manu Ruibal. Gorka Oliveira. Manu Ruibal. Alex Pérez. Manu Ruibal. Alex Pérez, Álvaro Trigo, Gorka Oliveira, Alex Pérez, Manu Ruibal, sale la bola fuera y será bola para el AC Ordes. Iván Centoira para Martín Francos en velocidad. Recupera Manu Ruibal, Alex Pérez, Manu Ruibal, Gorka Oliveira, Álvaro Trigo, Gorka Oliveira, Manu Ruibal, Álvaro Trigo, Gorka Oliveira, Manu Ruibal y falta de Escola Luvians. Es Marcos Bamonde y habrá penalti, no, directa para el AC Ordes. Y va a ser Iván Centoira, que va a luchar contra su excompañero Xoel Calviño. Iván Centoira, Xoel Calviño. Iván Centoira. Y gol del número 55 del AC Ordes, Iván Centoira. Iván Centoira pidiendo ánimos a esa afición del AC Ordes. Álvaro Trigo, Alex Pérez. Gorka Oliveira, Manu Ruibal, Alex Pérez, sale la bola fuera y será bola para el AC Ordes. Pondrá la bola en juego Iván Centoira para Martín Francos. En velocidad, Marcos Bamonde. Iván Centoira. Iván Centoira. Hubo una falta del AC Ordes. Va a poner la bola en juego Escola Luvians por medio de Alex Pérez. Gorka Oliveira. Recupera Marcos Bamonde para el AC Ordes. Aitor Couselo. Y recupera el AC Ordes por medio de Marcos Bamonde. Recupera Álvaro Trigo de Escola Luvians. Gorka Oliveira y Iván Centoira. Es Iván Centoira. Parece ser que Marcos invadió la zona de la portería de Xoel Calviño y será bola para Escola Luviáns. Va a sacar Gorka Oliveira para Alex Pérez, Manu Ruibal, Álvaro Trigo, Alex Pérez, Gorka Oliveira, Manu Ruibal. Gorka Oliveira. Y parada de Iván Recouso, Martín Francos para Iván Centoira. Martín Francos, parada de Xoel y otra bola que se va a la grada. Los de la grada que estén muy atentos para no llevar un golpe, porque ya han sido varias. Bueno, le dio, por lo menos no le dio a un niño, le dio a alguien en la rodilla, bueno, pero parece que está bien. Sí. Me dice por aquí mi compañero José Andrade que como tiene dos rodillas aún le queda otra. Es Manu Ruibal, Alex Pérez. Alex Pérez, Álvaro Trigo. Iba a recuperar Iván Centoira. Iván Centoira para Aitor Couselo, Marcos Vaamonde, Iván Centoira, Aitor Couselo, Marcos Vaamonde, Martín Francos, Aitor Couselo, Iván Centoira, Aitor Couselo, Martín Francos, Aitor Couselo, Marcos va, iba para Marcos Vaamonde, pero la interceptó Alex Pérez. Manu Ruibal, Alex Pérez, Gorka Oliveira, Alex Pérez, Manu Ruibal, Manu Ruibal para Alex Pérez. Va a recuperar Martín Francos, Aitor Couselo. Y va a ser bola para Escola Luviáns. Va a sacar Álvaro Trigo para Gorka Oliveira. Alex Pérez en velocidad. Recupera Martín Francos para Aitor Couselo. Aitor Couselo, Iván Centoira. Pierde la bola, recupera Alex Pérez para Escola Luviáns. Ha entrado Anxo Rubalcaba para la Ordes. Gorka Oliveira. Alex Pérez. Manu Ruibal. Alex Pérez. Manu Ruibal. Dispara y recupera a Aitor Couselo para la Ordes. Recupera Álvaro Trigo. Alex Pérez. Y recupera Iván Centoira. Álvaro Trigo. Gorka Oliveira. Álvaro Trigo. Manu Ruibal. Iván Centoira recupera esa bola para Lace Ordes. Dispara. Parada de Xoel Calviño. Recupera Anxo Rubalcaba. Aitor Couselo. Martín Francos, Anxo Rubalcaba, Aitor Couselo, Iván Centoira, Anxo Rubalcaba, Anxo Rubalcaba, Aitor Couselo, Iván Centoira, Aitor Couselo. Pierde la bola ante Álvaro Trigo. Gorka Oliveira. Alex Pérez. Gorka Oliveira. Álvaro Trigo. Manu Ruibal. Dispara y parada de Iván Recouso. Alex Pérez. Álvaro Trigo. Dispara y otra parada de Iván Recouso. Alex Pérez. Se sienta Manute, entra Alex Novoa, Alex Pérez. Gorka Oliveira. Dispara, parada de Iván Recouso. E Sanso Rubalcaba. Iván Centoira. En velocidad. ¡Oh, gol de Martín Francos! El número 7 del AC Ordes. Jugador de categoría junior. Se sienta Martín Francos y sale Hugo García. Va a poner la bola en juego Álvaro Trigo. Para Alex Novoa. Gorka Oliveira. Alex Pérez. Gorka Oliveira. Alex Novoa. Alex Pérez. Alex Novoa. Álvaro Trigo. Alex Pérez. Álvaro Trigo. Álvaro Trigo, Alex Pérez, parada de Iván Recouso. Alex Novoa. Álvaro Trigo y parada de Iván Recouso. Y será bola para el AC Ordes. Va a sacar Anxo Franqueira para Iván Centoira. Iván Centoira en velocidad. Anxo Rubalcaba. Iván Centoira. Hugo García. Iván Centoira. Anxo Franqueira. Recupera Alex Pérez para Escola Luvians. Alex Novoa. Error ahí cuando iba a haber un cambio y recupera la bola el AC Ordes. Es Iván Centoira. Hugo García. Iván Centoira. Hugo García. Parada de Xoel Calviño. Alex Pérez. Alex Novoa. Gorka Oliveira. Alex Novoa. Gorka Oliveira. Chipi, que entró ahora en pista. Recupera el AC Ordes, Hugo García. Anxo Franqueira. Pasa pista, Anxo Rubalcaba. Anxo Rubalcaba, Iván Centoira. Sale Iván Centoira y entra Javi Moscoso. Anxo Rubalcaba. Anxo Franqueira. Muy larga. Y sale fuera la bola. Pasó por aquí volando. Tarjeta amarilla para Javi Moscoso. No sé por qué. Y va a sacar Escola Luvians. Va a ser Chipi para Gorka Oliveira. Chipi. Alex Novoa. Alex Pérez. Alex Novoa. Chipi. Y falta para el AC Ordes, que será la quinta contra 7 de Escola Luvians. Pone la bola en juego Gorka Oliveira, Alex Novoa, Alex Pérez, Gorka Oliveira, la pierde, recupera Hugo García. Hugo García, parada de Xoel Calviño, Gorka Oliveira para Chipi. Alex Pérez. Gorka Oliveira. Dispara. Y parada de Iván Recouso, el flamante portero del AC Ordes, de categoría juvenil. Alex Novoa. Gorka Oliveira. Alex Pérez. Alex Pérez, Chipi. Alex Novoa. Dispara. Bola para el AC Ordes. Hugo García. Anxo Rubalcaba. Anxo Franqueira. Anxo Rubalcaba. Hugo García. Javi Moscoso. Anxo Rubalcaba, Hugo García. Hugo García. Y recupera Chipi. Recupera Anxo Franqueira para el AC Ordes. Anxo dispara. No encuentra portería, pero recupera la bola Hugo García. Anxo Rubalcaba. Hugo García. Javi Moscoso, Anxo Rubalcaba, Anxo Franqueira, de Anxo para Anxo, Anxo Rubalcaba, Anxo Franqueira, Hugo García, Anxo Rubalcaba, Javi Moscoso, Anxo Franqueira. Otra vez la bola fuera. Hay que estar muy atentos. Se sienta Gorka Oliveira y sale Manu Ruibal. Va a sacar Javi Moscoso para Anxo Franqueira. Creo que sacaron antes de que pitara el árbitro. Se sienta Alex Pérez y sale Álvaro Trigo por el Escola Luvians. Manu Ruibal. Álvaro Trigo pierde la bola ante Anxo Rubalcaba, Hugo García, Anxo Franqueira, Javi Moscoso, Hugo García. Hugo García dispara, parada de Xoel. Alex Novoa. Manu Ruibal, Chipi, Alex Novoa, Manu Ruibal. Recupera el AC Ordes. Hugo García, Anxo Franqueira. Anxo Franqueira, Anxo Rubalcaba dispara. Recupera Javi Moscoso. Anxo Franqueira. Anxo Rubalcaba, Javi Moscoso, Hugo García. Hugo García. Hugo García recupera Alex Novoa. Javi Moscoso, Anxo Franqueira. Alex Novoa, Álvaro Trigo, Alex Novoa. Parada de Iván Recouso. Franqueira, Rubalcaba. Que va a recuperar Alex Novoa para Escola Luvians. Manu Ruibal. Chipi. Alex Novoa, bola alta, será bola para Lace Ordes. Va a poner la bola en juego Anxo Franqueira. Pide distancia. Anxo Rubalcaba. Hugo García. Anxo Rubalcaba. Anxo Rubalcaba, Hugo García. Hugo García. Javi Moscoso. Rubalcaba, Hugo García. Anxo Franqueira, Javi Moscoso. Javi Moscoso. Anxo Rubalcaba. Anxo Franqueira. Chipi recupera esa bola y la recupera Lace Ordes. Javi Moscoso. Anxo Franqueira. Anxo Franqueira. Manu Ruibal, Chipi. Manu Ruibal. Álvaro Trigo, salió la bola afuera y será bola para el AC Ordes. Se va a sentar Anxo Franqueira, va a entrar Iván Centoira y se va a sentar Anxo Rubalcaba y saldrá Marcos Bahamonde. Iván Centoira. Velocidad. Iván Centoira, Hugo García. Hugo García. Y recupera Manu Ruibal, recupera y Hugo García dispara. Alex Novoa, Álvaro Trigo, Alex Novoa, Manu Ruibal, Alex Novoa. Parada de Iván Recouso, es Hugo García con bola. Se quedó la bola, Álvaro Trigo. Manu Ruibal, va a llegar a esa bola Iván Centoira. Javi Moscoso. Aitor Couselo. Aitor Couselo, Javi Moscoso, Iván Centoira. Marcos Bahamonde. Y será tarjeta azul para Chipi. Tiempo muerto solicitado por José Ramón López Regos. Pues resultados de la OK Bronce Norte: Urdaneta 3, Club Pati Mieres 3, Telecable 3, Santutxu 2, Y en juego AC Ordes 5, Lubiáns 0, Oviedo Roller 5, Bulín 3, Traviesas 1, Patinalón 3, Oleiros 0, Compañía de María 1. Aitor Couselo, Martín Francos, Aitor Couselo, Marcos Vaamonde, Martín Francos, Aitor Couselo, Martín Francos, Aitor Couselo, Anxo Franqueira, Aitor Couselo, Martín Francos, Anxo. Recupera Manu Ruibal, recupera Marcos Vaamonde para el AC Ordes. Quedan 6 minutos 39 segundos. Aitor Couselo, Martín Francos, Aitor Couselo, Martín Francos, Anxo Franqueira, Aitor Couselo, Martín Francos, Aitor Couselo, Martín Francos, Aitor Couselo, dispara. Recupera Anxo Franqueira para la AC Ordes. Aitor Couselo, Martín Francos, Aitor. Anxo Franqueira, recupera Manu Ruibal. Gorka Oliveira. Bola para el AC Ordes, es Aitor Couselo. Martín Francos, Aitor Couselo, Martín Francos. Anxo Ruba, Anxo Franqueira, marca el sexto gol del AC Ordes. Y faltan 5 minutos 37. Con resultado provisional de 6-0 para el AC Ordes. Es Alex Pérez. Para Manu Ruibal. Va a recuperar Anxo Franqueira para el AC Ordes. Aitor Couselo, Martín Francos. Martín Francos, Anxo Franqueira y Martín Francos, Marcos Vaamonde. Y entró en pista Diego de Lubiáns. Gorka Oliveira. Dispara, parada de Iván Recouso. Marcos Vaamonde, se le va la bola, pero ahora la tiene Manu Ruibal. Manu Ruibal. Picadita, pero Iván Recouso. Otra parada más. Alex Pérez. Gorka Oliveira. Va a recuperar a Aitor Couselo. Martín Francos, Anxo Franqueira. Marcos Vaamonde. Marcos Vaamonde. Martín Francos, Iván Centoira. Martín Francos, Aitor Couselo. Iván Centoira. Iván Centoira, Aitor Couselo. Recupera Diego. Ahora es Alex Pérez. Diego. Alex Pérez. Y recupera la bola el AC Ordes. Javi Moscoso. Iván Centoira. Iván Centoira. Javi Moscoso, parada de Xoel Calviño. Alex Pérez. Iván Centoira. Parada de Xoel Calviño. Se está volviendo el partido un poco loco, un poco carrecalles. Manu Ruibal. Bola para Javi Moscoso. Iván Centoira. Javi Moscoso. Javi Moscoso. Marcos Vaamonde. Iván Centoira. Javi Moscoso. Javi Moscoso, que le han dejado un pasillito. Marcos Vaamonde. Javi Moscoso. Marcos Vaamonde, se le fue la bola y la recupera Manu Ruibal. Gorka Oliveira. Dispara al palo. Diego Santiago dispara. Parada de Iván Recouso. Bola para Marcos Vaamonde, Javi Moscoso, Iván Centoira, Aitor Couselo, Aitor. Y recupera la Ordes. Javi Moscoso, Aitor Couselo, Iván Centoira. Iván Centoira. Javi Moscoso. Iván Centoira. Javi Moscoso. Marcos Vaamonde. Iván Centoira. Dispara. Debió de chocar con algo. Y Gorka Oliveira. Alex Pérez. Alex Pérez, Gorka Oliveira. Alex Pérez. Gorka Oliveira. Y recuperará el AC Ordes Aitor Couselo. Recupera Diego Santiago, Alex Pérez. Marcos Vaamonde. Marcos Vaamonde. Javi Moscoso. Javi Moscoso. Es Manu Ruibal. Diego Santiago. Diego Santiago. Gorka Oliveira. Y es Javi Moscoso. Iván Centoira. Alex Pérez. Javi Moscoso. Y aquí va a terminar este duelo entre AC Ordes, Escola Luvians, con victoria del AC Ordes 6. Alex Pérez, no sé qué pasó, y Iván Centoira estaba aguantando a Alex Pérez, que fueron compañeros de equipo el año pasado. Iván, lo que iba era ayudar. Alex Pérez y Álvaro Trigo fueron compañeros el año pasado. Y hace unos cuantos años más fue Gorka Oliveira, Hugo Naveira, bueno, también Xoel Calviño, o sea que aquí entre todos están muy entrelazados. Pues muchísimas gracias por sintonizar con Partidos Hockey Gallegos. Nos vemos en futuras ocasiones. Muchas gracias a todos.